Ngwataniro ya biashara niyo Chamber of Commerce aja Meru ni itariritie kurega kung'anirwa kwao ni siasa iria igwita na mbere. Bakiaria batongeretwe ni mukariri giti wao Joshua Kirimi, abiashara baa baugite guti kinya onjorithia bakwija Meru niuntu bwa siasa iria igwita na mbere. Baugite ni uma ati nibo bakuinyirika ati asiasa baba. Aria nkuruki bethiritwe bakiuga kenda kwagirithia Meru kuritirwa biashara, baugite bakajukia itagaria riria rikubatara kenda kworia mwanki juju na bombe kurita biashara ciao iria iringikite bunene. Muthuri Muriuki na nteto iji. Gitumi gikinene nandi kia gavana wa Meru Kawira Mwangaza kujukia itagaria ria mbere na kureta atongeria amwe nikenda gutigira nkuchanio cia utongeria ikwonekana ikithwa ikuthira. Iji ni miario ya Joshua Kirimi Mungania, uria ni mukarigiti wa Chambers of Commerce aja kuma kaunti ya Meru. Mbundi yetu ya Chamber of Commerce keraugire Meru batu twina thina, na thina iria nene twinayo i nontu atongeria batikumba kugwatanira na batikumba gwitanira ngugi bari amwe. Chamber of Commerce turira ngavana, twira ngavana nete atongeria niwe munene o Meru. Nete atongeria bakare nthuru barie na bagwatanire nontu guti muntu ucinenkerete utongeria ndene Meru. Bonthe banenkeri Mumiru. Na kethira ka batari bonthe uti utarirwe Mumiru o kuma Laikipia. Twinthe twatarirwe ni Amiru ba Meru aja. Nandi batu natu turingite kura twibera no mwanka baite ngugi bari amwe. Araugite na ikuringana na andu eji nandi, abiashara babaingi ibambite kumatuka na Meru gekwona athara. Thaa ii tukwaria, kambuni inyingi na mantu amaingi, godown cia Meru nandi, akui cionthe, aikuthamwa ni antu bagiita ungi. Nontu uti muntu ugakara Nairobi, eja Meru akigagua atiumba kwona MP, atiumba kwona MCA, atiumba kwona ngavana, nandi kwethirwa tutikari uu, tukethirwa batu, na tukethirwa turi, turaere antu ba shame, Kenya, inya Nairobi. Antu bauga mantu a Meru tiganeni ajo. Tukaina antu obicine abaruga, weta wethere mantu jakwenda kuja Meru, bauga tigana Meru kwanza, Ameru bambe barue, bamenye nuriku munene kiri ungi, na bakeja kuja twathirie ndwa, na indwa ikathira ri? Kinya ageni baria beja Meru batikwija. Ageni batikwija Meru nontu bwa thina iu irio. Kinya ngugi itikumba gwiteka kaunti nontu nandi antu bamwe bakuchitie bendeji, bangi bakuchitie bendeji, nandi antu abateganire. Akenya na ngerekano na mbango jwa MTF, arakuga nandi akandarathi ba Meru baria baingi ibombite kuthama nontu guku gutina biashara. Marakita jaria jarari jaja Meru nontu bwa thina iji cia mateta. Ngugi iu niemere gwitika nandi kinya ukenda turakita Meru utimiona nontu antu ba biashara ibaumire Meru beta kaunti ingi. Contractors baciitire nontu bwa thina ici Meru. Uu atukuuga at the end of the day, twina ngavana na rwakara ngavana uju miaka 5, tutikara tukiruja miaka 5. For God's sake, nontu bwa mantu ja antu betu kenda bomba kwona into bia thirikari biria birio. Na nontu bwa untu bubu, botha Chambers of Commerce baugite batikira, abiashara betha bagita athara bakiona, na bakojukia itagaria nandi ria kureta atongeria amwe. Na batu ja Chamber of Commerce, nontu batu tuti siasa na tukwenda siasa, turiuga twi tayari gwita antu baa bonthe tukare abo amwe, twigwatithanie. Kinya kiria kirabwirite kwithirwa kiretete Ruto Meru na inya, arabwirite kwija ageta atongeria baa bonthe bakara nthiguru kenda bomba kubanga mantu baria amwe. Utukaejuka kiria ari, na kura itwaringire, na kura ingi cia 2027. Uu ungi ukwigua na nwe mwega ega nkuruki ya baria bari uri, nawe na ibange, eje nontu kura ikanenkanirwa kairi 2027 ndi, neje nawe. Eje atonye kurene kenda bacindana na baria bari o. Muthuri Muriuki, Weru Weekend, Mutindo jwa Kangangi.